Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba mage manandin. Pituah bapak jo mandeh kanduang. Allah sahari antaronyo, Allah pacah kaba hilia mudia, Allah sampai kasandiang baka, baraso mage manandin Allah pulang, rajo duo baleh Allah mati. Tak kaji datuk bandaharo, duo jo putih linduang bulan, sarato dengan putih bungsu. Badan nan saki Allah sehat, madanga anak Allah pulang. Bajalan datuk bandaharo, duo jo putih linduang bulan, sarato dengan putih bungsu, si kambang banyak meiriangkan, menjapui mage manandin. Allah sarantang pajalanan, dek lamo lambek bajalan, Allah tibo inyo di sanan, di kampung Raju do baleh, batamu mage manandin, di laman putih nilam cahayu. Manyambah mage manandin, kapado ayah kanduangnyo, sarato mandeh linduang bulan, bari maaf ambo dek bapak, sarato mandeh kanduang ambo. Manangih putih linduang bulan, ayah mato badarai-darai, anak kanduang mage manandin, tidak denai sangko hidup lai. Babuah-buah buni ratok manangih pulo putih bungsu, bakato datuk bandaharo, anak kanduang mage manandin, tidak guno lamo disiko, marilah kita babalik pulang. Allah babalik inyo pulang, banyaklah urang mairiangkan, sarato basa Jepang hulu, dek lamo lambek bajalan, hampir katibo hanyo lai, Allah tibo di kampung nantun, Allah naik urang ke atas rumah. Namun hari sehari nantun, Allah sudah menjamu urang, malapehkan niat jo kawuh, nan hilang Allah babalik. Ramilah balai tujuh koto, rami nan sadang tengah hari, barilah maaf badan ambo, kaba baralih hanyo lai. Sungguh baralih sanan juwo, kapado subang bagelang, diambil kain dengan baju, Allah sudah inyo memakai, si kambang banyak meiriangkan, diminta izin kapado mandeh kanduang, sarato bapak kanduang rajo kuaso. Mande tinggallah malah di rumah, kami kapai bajalan-jalan, karena sanyang baka. Ambo lah mandapek kaba, baraso tuan ambo Allah pulang, lai batolong kepada Allah. Untuang bayek tibu di ambo, tidak kajadi makan hati, kok tidak Tuhan ka menolong, hampir badan balaki orang tua. Baru mandanga kato nantun tak kajui mandeh kanduang. Manangih pulo rajo kuaso, mananga si mage Allah pulang, bakato rajo kuaso. Anak kanduang subang bagelang, kok iyo pulang inyo si buyuang, kasansai malah badan nangko, tampan bacarai lai kito. Anak kanduang tinggal malah di rumah, jiko salorong badan denai, Allah dihino dimanuangkan, pado si buyuang membunuh denai, elok lah lari denai karimbo, naknyo kanyang langau hijau. Baru mandangan di kato nantun menangis subang bagelang. Daulat bapak kanduang ambo, kini ba itu malah dek bapak, hati risau usah dipaturikan, baok bapikir malah dahulu, angin kareh kok lai lunak, kok iyo bana bapak salah, antah lai buliah dimaafkan, sabab hati paliangan Allah. Kini mbak itu malah dek bapak, mari kita basamo pai, karena sandiang baka, elokkan sajo hati bapak, kita menyerah kepada Allah, nan kareh kok untuang lunak. Lamo sabanta antaronyo Allah bajalan subang bagelang, sarato putih andam dewi, basamo angku rajo kuaso, si kambang banyak meiriangkan. Dek lamo lambek bajalan, Allah tibo di sandiang baka, Allah naik rajo kuaso, sarato putih andam dewi, batigo jo subah bagelang, Allah duduk di tengah rumah. Lamo sabanta inyo duduk, talatak sirih dek si kambang, Allah datang datuk bandaharo, sarato putih linduang bulan, tibo pulo mage manandin, jawa-jawa mangke sambah, Allah hampir menyusun jari, dijawek salam pado mama. Bakato mage manandin, manolah mama ambo rajo kuaso, bari maaf ambo di mama, salah ambo lah banyak bana, sehingga iko ka ateh, ambo ubah perangai ambo, tidak ambo baju dilai. Baru mendanga kato nantun menangih rajo kuaso, takana gadang kesalahan, itu ruponyo kamanakan, takut nan bukan alang-alang lah nyato bana awak salah, inyo juwo nan minta ampun.
Sadang dek angku rajo kuaso sabuah tidak menjawab batambah takui dalam hati. Lamo sabanta antaronyo bakatu rajo kuaso, adik kanduang Datuk Bandaharo, duo jo putih linduang bulan, salah ambo alah banyak bana, kok buliah bali dengan pinta, kini nan buruak kita buang, nan elok sajo kita pakai, siriah nak surui kagagangnya. Sabab itu kato ambo si buyuang magek manandin dengan putih subang bagelang, alah bakutunangan sajak ketek, banyak sansaro nan dirasokannya. Dek untuang batamu juwo tidak dapat dilarai orang sehingga itu pinta ambo si bungsu alah gadang pulo basamo kita mau usahakan. Menjawab Datuk Bandaharo sarato putih linduang bulan, ampun kami tuan kanduang, kalau itu kato tuan kami nan tidak menyalahi apa perintah kami turui, tetapi semantang pun itu meminta kami pada tuan si buyuang magek manandin jo si upiak subang magelang, minta janji kami sabulan, kok sampai janji sabulan kita kawinkan hanyolai. Sebab itu kata kami pakake banyak nan kurang balun ado ambo basadio. Kok salorong magek manandin sarato jusi upiak putih bungsu, inyo lah gadang, tapi gadang di badan sajo baru balun nyo tahu di adat jo posako, balun nyo tahu di ereng jo gendeng. Menjawab rajo kuaso, kalau itu kato adia iyo pulo itu kironyo, mananti malah ambo sabulan lamonyo. Alah sudah nan bak nantun, alah sanang hati rajo kuaso, duo jo putih andam dewi, lama minta izin nak babalik, pulang babalik ke rumah. Sadang dek Datuk Bandaharo, duo jo putih linduang bulan, dihimbau anak kaduonyo hendak ditunjuk diajari. Manolah anak kanduang ambo nan gadang magek manandin nan ketek putih bungsu, anak kamari malah duduk ado sabuah denai katokan dangakan di anak sungguh-sungguh. Salorong tantang kalian kaduonyo kok gadang iyolah gadang, tapi balun tahu di adat jo pusako, kok nyampang si buyuang magek manandin jadi kawin jo putih subang magelang. Elok-elok anak diparangai, bab pikia anak dahulu apo-apo karajo nan kadibuek, jan menyasa kemudian sasakudian tidak baguna. Kok nyampang anak alah kawin jadi rang sumando di rumah gadang, usah disangko murah sajo, sangai sari tu anak kanduang. Kok tumbuh malang jo mujua, baok banmuh jo mama rumah, sarato mintuo kaduonyo usah dilangkahi tu nak kanduang. Sabab di dunia nangko elok buruak tidak bacarai. Kok nyampang tumbuh bantah jo kalahi dengan anak sendiri, jan anak bahati gadang sajo, samantang anak genyang dalam kampung, samantang anak orang japutan bana, usah anak menggadang sajo, buruak akia kelaknyo tu nak kanduang. Tak ado anak kanduang putih bungsu bakato pulo mandehnyo. Anak kanduang putih bungsu dangakan de anak jale-jale salorong anak kaba suami. Banyak pantangan pada perempuan, kok nyampang suami tidak pulang, jan anak bamuko masam, jan anak tabi rabo sajo, namun nasi jo minuman hidangkan juo. Kok anak kabatanyo juo nantikan suami sudah makan, die pulo ketika nan elok, barulah anak menyudi jo diase. Kok tumbuh bantah jo kalahi jan memburangsang sajo, lalu sampai anak malawan sampai meminta kato carai. Di asuang setan jo ibilih, kok tidak anak laki tobat, kok mati di dalam itu. Menurut kato nabi kita tidak dapat baun sarugo, kok narako juwo nan kakal. Sebagai pulo kato mandeh kalau laki sadang bansai banyakkan ibu ka badannya usah harok di kayu urang kasih ko tasabab de ameh perak akhir kelaknyo kemudian pitih habis badan bacarai tidak kakal bungo di karang tandonyo badan ka banyak laki satu anak satu bapaknya. Apo sabab mangkoba itu kok kareh sangai dayu setan ulah nak laki kayu juo disangko dapet dengan kuai utang dek kito ba usaho.
Sebagai pulo enak kanduang nan jadi tuah perempuan cilako di laki-laki meninggikan diri selalu kepada suami. Kepada Allah sangat takut sababnya mangko deba itu kalau perempuan merendahkan hati mengatakan awak orang miskin atau balaki tidak ada sawah ladang jauh sekali di sanan lalu akal nan jahe sabab dipatui haragonyo akhir kelaknya kemudian sampai membuat nak nan tak patui nan dilarang di adat jo agama. Kalau banamo perempuan kalau buliah bali jo pinta biar di tengah alek jamu di tengah pasanan rami walau di manolah tampeknyo elok kurang bakato-kato mencaliak suko kan tetap. Sabab itu kato mandeh nan tuah pulo dipadusi tatapkan hati siang malam usah bak pimpiang di lereng tabiang kian angkuah kamari geliang. Kalau mandanga orang kampung bak raso angin lah bakisah Allah ado kato-kato orang si anu dengan si anu itulah cacek buruak bana orang lah takui nan kapulang. Akhir kelaknya kemudian roman rancak marando lamo jikalau tidak nanba itu tidak tanamu de orang banyak tidak takaba tabarito biarlah rupo agak kurang alamat tidak kamarando dalam kampung dipuji juo. Sebagai pulo anak kanduang jiko dapek laki nan tatap lain namuah basusah payah kato nan usah di pagadang usalah anak banyak kandak usalah bana anak meminta-minta. Sabab itu kato mandeh laki-laki bukannya bodoh niat hati memaluak gunung apo dayo tangan tak sampai. Sabuah lai pinta denai jawa hibana tu nak kanduang bagadang mului ka laki runciang mului tidak batantu disangko laki bodoh bana sabab tak pandai mencari lain. Hampir selalu katnai kato laki banyak baibo hati akhir kelaknya kemudian kesalahan lah bahimpun-himpun sakali lah cukup tigo kok tibo cadiak ka badannya sayang habis kasih kok bacarai basuwo undang orang tua. Singkara jo sandiang baka katigo jo tanjuang bingkuang sudah sarak mangko manyasa laki cadiak disangko binguang. Sarak kok baka panjangan dijapui kok nyota suko sabab lah banyak katu tadorong di sananlah ramuak perhatian ditampa dado dikaluakan mahambua jiko tak sampai pikiri bana tunak kanduang pitaruh jan diubahi pa banyak adat ka suami takuilah anak lahir batin usah pangana kiri kanan walau kamano ka diturui perlu izinnya anak minta. Kalau laki pulang bajalan walau inyo ado di rumah paliekan muko nan janiah manurui kato nabi kito sarugo perempuan di bawah tapak laki-laki takuilah anak lahir batin agamo jan ditinggalkan sehingga itu malah dahulu. Bakato Datuk Bandaharo kapado Putih Lindung Bulan adik kanduang Putih Lindung Bulan sabuah ambo katokan kok sampai kito baminantu nan jantan kok nyoba bini tasabui adat baminantu kalau buliah bali jo pinta biar tasabui orang jo pitih tidak buliah kita campuri. Jiko salah tampak minantu bari sajo malah nasihat bakato dengan manih muli usah sarupo basam bayanan. Dahulu maso manarimo bukan basuluah batang buruak bayak kita lah tahu kayo jo bansai lah kita pandang. Kok suko jo anak kita biar hino dengan mulia usah menjadi kato-kato jan campur kita di sinan. Jika campur kita di sinan tasabui buruak dengan bayak buruak tadanga kabarito. Padang sarai jalan kabonjo jalan pidati patang pagi bacarai sabab dek mintuo itu menyusah dalam hati. Jauh hibana tu adik kanduang jan manyasa kemudian kok banyak orang kampung tahu basuke jelatang api kita menjadi mintuo orang jan jadi cacek saumur hidup. Sadang dek Datuk Bandaharo diimbau pulo anak kanduang nan banamu magek manandin. Oi buyuang magek manandin anak kamari malah duduk. Alah datang magek manandin duduk di hampir bapak kanduang bakato Datuk Bandaharo.
Anak kanduang mage manandin paci pituah elo-elo buhua di dalam kabek pinggang jan lupo saumo hidup tandonyo kito urang mudo nan ampe perkaro. Pertamo mudo pusako, kaduo banamo mudo adat, katigo mudo limbago, kaampe mudo manarawang, nak bapak tarangkan cie-cie. Nan banamo mudo pusako, manyahuak di hilia-hilia, bakato di bawah-bawah, aluran mama di pamama, aluran bapak di bapak juo. Galak nan usah di banyak, satia takui salalu. Tidak ado meninggikan diri, kok kayo tidak dikayokan, hino mulia baitu pulo, bangso nan tidak dipanggakkan, hino diri takana juo, baitu tando orang beradat, itu banamo mudo pusako. Dinamokan mudo adat, saroman hampir sarupo, bakato di bawah-bawah mulik manih kucinda murah, kok batamu korong jo kampuang, aluran adik dengan adik, walau orang sanagari, sarato dun sanak jo sadaro, hino dengan mulia perlu inyo disapo, dari mano hendak ka mano, tuo tetap dimuliakan, lorong nan mudo dikasihi. Apo kerajo dalam kampung tidak ado dipatahinyo, walaupun saluang dengan pupuk, sarato rabab juku capi, suko tak suko anak pado itu dilahia sajo manihkan rupo, dibatin buliah ditukari. Sado nan buruk nan bayak katangahkan juo. Nan banamo mudo limbago, kok sasek namuah diganjua suri kanan bana, namuah ditunjuk diajari tidak manupang pado kabayakan. Dan banamo mudo manarawang, bapaham tidak nan tape, kasanan elok kamari bayi, bak pimpiang di tapi tabiang, kamano angin nan kareh kasanan pulo condongnya. Tidak mangana aki-akilaknyo takana malompek sajo. Kalau mencaliak bungo kambang, mato nan usah dipalia, biya hati sangat kasih di muko tidak kelihatan. Usah anak mencinto kanan buruk, badan kok jadi cacik de orang, apa gunonyo rancak awak kalau nan jadi upek pada orang kampung. Jiko nan merah ialah sago, jiko nan kuriak ialah kundi, jiko nan indah ialah baso, jiko nan baik ialah budi. Jiko pandai anak batenggang, padon nan elok atau nan buruk, tak ubahnya pengajaran nan tuo-tuo. Satali pembali kumayan, sakupang pembali katayo. Sakali lancang ka ujian, semua hidup orang tak picayo. Tak adok kan anak kanduang putih bungsu, dangakan bana elok-elok jan maupek kemudian, adopun perempuan tabagi tigo, pertama perempuan sabana perempuan, kedua perempuan si marawan, ketiga perempuan rimbang tali awan. Adopun perempuan sabana perempuan cukui tak pakai segala tarati, tahu disopan dengan santun, dia di dalam ataupun di luar rumah tangga. Adopun perempuan si marawan, pahamnya sarupo gatah cahaya, iko elok itu katuju, rintang barambang mato sajo, kian kasih kamari kasih, mudah sajo memberi hati, sarato menyerahkan diri. Dikatakan juo perempuan rimbang tali awan, itu perempuan tinggi hati, selalu memuji suaminya, memanggakkan lakinya sajo, nan hati gadang sajo, nan lain orang tidak nan sabaruntungnya. Timbang de anak elok-elok, usah tadorong lalu sajo, manyasa kudian tak baguno. Sanan menjawab mage menandin, oi bapak juo janyo ambo, sarato mandeh kanduang ambo, ampun juo nan ambo minta, salorong pituah mandeh jo bapak, ambo paci malah are-are. Sabari tidak nan lupo, satitiak tidak terlampaui, kok siang ambo patungke, kok malam dijadikan bantah. Allah kasanang hati bapak, sarato mandeh kanduang. Allah patui jarami lapuk, Allah lamo batang terandam. Allah patui mato takantuk, hari lah larui tengah malam. Balam di ateh kayu gadang, hinggo jo anak tiuang lampai. Kalam patah dawai tatunggang, tidak dapat menyurek lai.